Соьлжа-ГӀала. Барамахь Ӏуьллу вийна ваша санна Ӏуьллуш яра. Нохчийчоь. Баланой, гӀайгӀаной са лаьцна еха масех шо дара. Адам шайн хӀусамийн лармаш чохь, ца гуччохь къайладаьллера. Нохчийн халкъ дуьне мел ду дӀасадаржийнера. Луларчу ГӀалгӀайн махкахь четарех йиллинчу юьртахь а текхира хан. Адамийн вовшийн дог оьцура, тӀом тӀебогӀучу баттахь дӀаболу боху, тӀедогӀучу 15-чохь дӀаболу боху, бохуш денош дохкуш Ӏехайора зама. Денош, сахьташ мел хала, деха делахь а, наха сатуьйсура хазачу дийне кхача. ХӀетахь ла малла вонаш даьхкинчу нахана шайн дола дан Ӏу везара, къоман вала да оьшура. Халкъ кхоллам мостагӀаша цестболийча къонах, турпал эшна массо а заманашкахь. Къонах мила ву? Хьанах аьллера вай къонах? Къонах иза кӀант воцучу дена дӀахӀутту кӀант ву. Ваша воцучу йишина тӀехӀутту ваша ву. Къонах шен дуьхьа цхьана дийнахь а ца веха, гонахьарчу нехан ойларца ду цуьнан вахар. Иштта бӀешерашкахь цкъа бен ца хуьлучу къонахех вара халчу муьрехь орцах ваьлла къонах. Шена тӀе жоьпалла лаьцна майра дог, ира дош, онда куьг хилла да Кадыров Ӏабдул-Хьамидан кӀант Ахьмад-Хьаьжа. Кадыров Ахьмад-Хьаьжа чохь бусулба дин лаьттинчу хӀусамехь кхиъна вара. Бусулба дин бахьанехь хӀаллакбинера цуьнан дай. ХӀетахь совет Ӏедалан заманахь доьналла, майралла хилира цунна бусулба дин Ӏамочу институте деша ваха. Ахьмад-Хьаьжин дахар, кхиар, дог-ойла даима а йоьзнера бусулба дин, нохчийн Ӏадат лардаран некъашца. Дин, Ӏилма, культура, спорт, адам нийсачу новкъа доккху ниӀматаш дуйла хууш, цо лорура оьзда, хьекъал долу йозан нах. 1995-чу шарахь тӀом беара Нохчийчу. ХӀетахь Кадыров Ахьмад-Хьаьжа бусулба нехан муфти вара. Нохчийн мехкан дай бу бохурш тиларч а бахана, дош ала доьналла доцуш биснера. Нохчийн халкъан массо а агӀор ницкъ бечу хенахь, наха бакъдерг къайлахь ала ца баьхьарг Ахьмад-Хьаьжас мохь тухуш олура. Инарла я ваххабист, царех цхьа а башхалла вацара цунна. Шен къам делхош мел верг мостагӀа а вара цунна. ХӀетахь адам ца кхетара, тӀом хӀунда, хьан беана вай махка. Цхьаболчу нахана моттара иза цхьана нохчийн къоме а, нохчийн махке а болчу цабезамна хилла. Амма историх, политикех кхетта хьекъал долчара хӀетахь хадийра нийса маха. Россин Федерацин йохаре сатуьйсучара беанера и тӀом. Когда я убедился, что эти люди не хотят мира для Чечни, я стал против них. Я должен защищать свой народ, которым мне доверили свою судьбу. Я буду это делать. И буду защищать ихние права и со стороны федералов, и со стороны бандитов. Кадыров Ахьмад-Хьаьжа Россин Федерацехь ларам болуш вевзаш политик хуьлу. Дуккха а пачхьалкхийн куьйгалхошца цхьаьнакхетарш хуьлу цуьнан. Вайн заманахь уггара а гӀараяьлла евзачу гӀалин трибунашкахь нохчийн махкахь хӀоьттинчу хьолах лаьцна дуьйцу цо, нохчийн халкъ лаам дӀакхайкхабо. Цо даима а, даггара а олуш дерг дара, ша хӀора а нохчичунна лууш дерг лууш ву. Цкъа мукъане а даха хьовса вай. Нохчийн республикан кхане, цуьнан кхолламан некъ къасто деза хан тӀекхаьчча, кхерам буй, баций аьлла ца Ӏаш, дерриг халкъан референдум йойту Нохчийчохь. Цхьаберш хӀетахь ца кхетара, амма адам даима а доьлхуш Ӏийна дер дац бохучунна тӀедугӀий Ахьмад-Хьаьжас юха а меттахӀиттайойту къоман хелхаран тобанаш, иштта схьакхойкху яздархой, артисташ, актёраш, Ӏилман нах, художникаш, спортсменаш. Ӏилма, культура, спорт лакхаяккхаран Ӏалашо хӀоттайо. Ахьмад-Хьаьжас бовзуьйту нохчийн махках а, халкъах а боьзначу шен сатийсамаш. Амма мостагӀашна ца дезало иза. Уггара а ницкъ, могушалла, кхетам хаза кхиъна долчу хенахь хададо цуьнан дахаран тай. ХӀинца хӀун дийр ду, олий ойлане волу массо а. Ахьмад-Хьаьжин уллехь тешаме накъост, дика муьтӀахь кӀант вара Рамзан, амма мор буьззина баланаш, кхачамбацарш, йоьжна Ӏилла Нохчийчоь шена тӀелаццал воккха вацара Рамзан. Жима, къона вара. Амма дахаро хеназа воккхаво иза. Ямартлоно гӀаттийна оьгӀазло, хеназа тӀедоьжна доккха дукъ, бераллехь дуьйна даг чу ца тарлуш езна Нохчийчоь, уьш дерриг цхьаьна а йина Делан кхелаца Россин Федерацин президентан сацамца Кадыров Рамзан Нохчийн Республикан куьйгалхо хуьлу. Шеконаш, кхерамаш бицло къона куьйгалхочун. Беттанашкахь, деношкахь нохчийн мехкан гӀалин а, яртийн а аматаш, Ӏер-дахар кхуьуш, цӀинлуш, серладолуш дебаш схьадоху. Кхечу пачхьалкхашкахь инзар доккха рицкъанца иттанаш шернаш чохь ден дерг цхьана шарахь дина карадеш, гӀаланаш, ярташ, урамаш, паркаш, школаш, больницаш юха меттахӀиттош баккхий белхаш бойту. ЖамӀаш иштта ду. Кадыров Рамзана йовзийта нохчийн къам бусалба динехь, нохчийн Ӏадатехь нисделла, чӀагӀделла кхане ган лааран программа. Кегийрхой ийманехь кхетош-кхиоран болх болабойта массо а школашкахь, дешаран лакхарчу заведенешкахь, берийн бошмашкахь. Соьлжа-ГӀала дуьненан кера юкъ хилла дӀахӀоьттира. Кхузахь хуьлура дуьненан юкъара конференцеш, симпозиумаш, фестивалаш, конкурсаш. Схьайиллира хьафизаш кхиош йолу школаш. Цкъа а ца хиллачохь маьждигаш дайтира. Зиярташ юха меттахӀиттош, царна тӀедоьлхуш некъаш дайтира. Цкъа а ца хиллачохь газ, серло, хи далийра, тӀайш дахкийтира. Ӏаламат дукха адам Россин дозанал арахь дарбанаш дайта новкъа а даьккхира. Хийла миска заьӀапхочун дог хьаьстира. Кавказехь а йоцу исбаьхьа гӀишлонаш стигал кхевдина дӀахӀиттира. Нохчийн махкахь мел дехачу къаьмнийн цхьабосса ларам, терго йо Рамзана. Кхиайо культура, спорт, кхийолу дахаран агӀонаш. ТӀаьххьарчу хенахь Нохчийн махкарчу бусалба нахана даккхий хазахетарш хуьлу. Делера салам-маршалла хуьлда цунна, вайн пайхамар лелийна кад, цуьнан сийлахьчу дегӀа тӀера чо, цуьнан а, цуьнан асхьабийн а 16 ниӀмат кхачадо Нохчийчоьнан дог аьллачу Кадыров Ахьмад-Хьаьжин цӀарахчу маьждиге 2012-чу шарахь, 11-чу июлехь. Делера салам-маршалла хуьлда цунна, пайхамаран умматан азаллехь цкъа а хилла хӀума дацара и ниӀматаш шаьш Ӏалашдечу доьзалера кхечу махка дӀасадахьар. Дуьххьара и ниӀматаш Нохчийчу деара Кадыров Рамзанан беркатца, цуьнга болчу ларамо. Адамийн ийман коьрта ду массо а бахамал. Цунах дика кхета Рамзан-Хьаьжа. Шен доьзал, ша масал а хӀуттий, цо гойту бусалба динехь нисвалар оьшуш, хаза, оьзда дуйла. Хьафизаш цуьнан доьзалехь а кхиош бу карарчу хенахь. Дуьнен чохь вевзачу назманчица Рашид Мишарица исбаьхьа хаза чулацам болу назам элира цуьнан йоӀ Хутмата. Нана, йиша, зуда, нохчийн мотт ларийтарна тӀедоьгӀна, нохчийн зударийн де, ненан де, нохчийн меттан де къоман духарца билгалдойту хӀора шарахь. Шен халкъ дика а, вон а даггара схьаоьцуш вогӀу иза. Нехан цергех хи доккхуш хазбелла нохчийн мохк тахана. Иза кхин а хазлур бу. Кхуьур бу тӀейогӀучу хан, кхуьур бу Далла дуьхьал баханчу вайн оьзда дай-наной дуьхьа, вайн махкахь бехачу заьӀапхой дуьхьа, бобераш кхобучу наной дуьхьа, эвлаяийн бӀаьргех, дагах мел девллачу бӀаьрхин тӀадамийн дуьхьа, Делан лаамца, къоман куьйгалхочун Кадыров Рамзанан беркатца, Ахьмад-Хьаьжас гайтинчу нийса некъан Ӏалашонца. Уггар хьалха гӀийлачун гӀуллакхе хьовсуш хила деза. Уггар хьалха воккхачуьнга хьовсуш хила деза. Харц ле ца деза, цхьа а харц лета а ца веза. Харц лоьруш верг сацо веза. И Ӏалашо ю вай араяьккхинарг. Оцу тӀехь нагахь санна вай нийса дӀа ца долхахь, вай аьтто хир бац.